الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم غضب حين رأى مع عمر صحيفة فيها شيء من التوراة، وقال: أو في شك أنت يا ابن الخطاب؟ ألم آت بها بيضاء نقية؟ لو كان أخي موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي. Джабир ибн Абдулла дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, Ӏумар-Хаттабегахь тӀехь яздина Таврат долуш цхьа тептар шена гиначу хенахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀогӀа оьгӀаз вахана, цо элира: أو في شك أنت يا ابن الخطاب؟ Ас деанчух шек волуш лелош ду ахьа, хӀай Ӏумар-Хаттаб? ألم آت بها بيضاء نقية؟ ЦӀена хьадеана дац ша хьуна хӀара дин? لو كان أخي موسى حيا, сан ваша Муса пайхамар дийна валахьара, ما وسعه إلا اتباعي, суна тӀаьхьавазар бен, цуьнан кхин некъ хир ма бацара, суна тӀаьхьаваза дезар ма дара цуьнан, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Абдулла ибн МасӀуда, АллахӀ реза хуьлда цунна, аьлла: لا تسألوا أهل الكتاب فإنهم لن يهدوكم وقد أضلوا أنفسهم. Шайга жайна доссийначара, шайга жайна доссийнарш уьш жуьгтий бу, Таврат доссийна болу христианаш бу, Инжил доссийна болу, Библи ю-кх. И шайга жайна доссийна аьлча, цигахь лууш берш шиъ бу, цаьрга шайн динах лаций хеттарш ма де аша цаьрга, فإنهم لن يهدوكم, цара шу цкъа а нийса новкъа цара шу нисвор ма дац, وقد أضلوا أنفسهم, шайн догӀмаш тила ма дина цара. Шайн догӀмаш тила а дина лелаш болу нах шу хӀун нийса новкъа нислур ду, цаьрга аша хӀун хеттарш ду шайн динах лаьцна, аьлла Ибн МасӀуда, АллахӀ реза хуьлда цунна. Иштта цу хьадисо гойту, Таврат иза Муса пайхамаре доссийна долу, жуьгташка доссийна долу жайна ду, Инжил иза Ӏийса пайхамаре доссийна долу, христианашка доссийна долу жайна ду. И Таврат, Инжил бусулба стагана деша мигарг ца хилар, деша хьарам хилар гойту оцу хьадисо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лакхара хьадисехь вай ма хьахдара, Ӏумар-Хаттабегахь доьшуш цхьана кехат тӀе яздина и шена гиначу хенахь Ӏумар-Хаттабана чӀогӀа оьгӀаз вахара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шех шек волуш доьшуш ду ахьа хӀара аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀаз вахара цунна. Цо гойту Таврат я Инжил хуьлийла, Библи ю-кх иза. И ешар бусулба стагана мигарг ца хилар, иза ешар хьарам хилар, иза ешар бахьана долуш хьуна къематдийнахь Ӏазап хила тарлуш хӀума и хилар гойту цу хьадисо. ТӀаккха иза еша мегаш дац бусулба стагана, хьарам ду иза еша, нагахь шен дин девзаш волуш, шен Ӏакъидат евзаш волуш, шегахь динах лаьцна Ӏилма долуш волу стагана бен, иза нагахь оцу Библи чохь, оцу Таврат чохь йолуш йолу и боьхалла, цу чохь йолу АллахӀана тӀе цара кхоьллина йолу харцо, цу чохь дерг хӀун ду хьаьжна, и билгалъян доьшуш валахь, лакхара шен Ӏилма долуш волу, динах кхеташ волуш волу стаг, цуьнан мегар ду и еша, а вуьшта нахана и ешар хьарам ду. Цу чохь дерг хӀун ду хьаьжна? Со сайн динехь ву, сайн ислам дин чуьра со ара а вер вац. Цу чохь дерг цара хӀун дуьйцу те, цара юьйцучул боьхалла юй хаьа суна, цара юьйцучул боьхалла, интерес ю суна цара хӀун дуьйцу хьаьжна. Цуьнан йоьшу ас аьлла, ешар а хьарам ду. И хьарам хилар иштта Ӏеламчу наха аьлла, и вай дийцина долу хьадисан тӀе а доьгӀна. Иштта церах Лажнату Даима олуш йолу Саудера масийтта Ӏелам стаг воцу цхьаьна а кхетий, хаттаре хьовса а хьовсий, цхьаьна жоп луш йолу лажнат ю Саудехь. Цара шайн фатавашкахь аьлла, иштта и диссина долу жайнаш, Къуръан доцург цул хьалха диссина долу жайнаш, уьш ша дерриге хийцина ду. Цара шайгара юкъара дӀадаьхна хӀумаш а ду цу юкъахь, шайгара цара тӀетоьхнарш а ду цу юкъахь. Цундела бусулба стагана цу чохь дерг хӀун ду хьаьжна, цуьнца интерес хилла, ешар а бусулба стагана мегар дац аьлла фатава делла цара. Баккхий Ӏеламчу нахана, лакхара Ӏилма долчу стагана цу чуьра харцо билгалъян, царна мегар ду, вуьшта нахана и мегар дац. Иштта уьш боцчара кхин а шорта Ӏеламчу наха билгалдина ду, оцу хьадисан тӀе а доьгӀна, иза еша мегарг ца хилар, и хьарам хилар. ТӀаккха тахана нохчийн матте яьккхина Библи. Иза нохчийн къоман доккха лерам, сий долчух тера ду иза, нохчийн матте и Библи яккхар. ТӀаккха цо гойту АллахӀ дош цкъа харц хирг ца хилар, АллахӀ дош даиман бакъ хилар, делахь вай цунах теша ца хилар, вай цу АллахӀ даше терго еш ца хилар гойту и нохчийн матте яккхаро. АллахӀ боху Къуръан чохь: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم», боху АллахӀ Къуръан чохь. Хьуна христианаш я жуьгтий хьуна цӀаллиг цӀа уьш хьуна реза хир ма бац, хьо шайн дине верзалц, хьо шайн динан тӀехь ваззалц, ахь хьайн дин Ӏаддитина, ислам дин ахь Ӏаддитина, хьо шайн дине валлалца уьш хьуна цкъа а реза хир бац хьуна боху АллахӀа Къуръан чохь. Делахь цунах вай тешаш дац, вайн хьалха тӀеӀоттаделла, вайна тӀекхаьчна долу хӀуманах, цунах теша а тешаш дӀадоьлху вай, АллахӀа хӀара ахь дахь хьуна хӀара хир ду хьуна, ахь хӀара дахь хӀара хир ду хьуна бохуш долу хӀуманах, цунах вай кӀезиг тешаш ду, иза ду вай галдаьлларг. Вай ша долу хьал галдаьккхинарг а иза ду. ТӀаккха тахана цхьа жиммала шен даг чохь кхетам я цхьа жимма хьекъал мукъане а долчу стагана тахана мукъана гуш ду, дукха йоккха белгало ю, дукха чӀогӀа дика хьагуш а ду, ша долу хьоьца лелош долу дов хӀун бахьана долуш ю, хьоьца къуьйсуш ерг хьан маж йоций, хьоьца къуьйсуш ерг хьан хьиджаб яций, хьоьца къуьйсуш ерг хьан маьждиг даций, я хьан хьуьжар яций, иза дукха дика гуш ду цхьа жиммал кхетам болчу стагана. Хьоьца къуьйсуш ерг хьан дин ду. АллахӀа хьоьца и къуьйсур ду боху, «ولن ترضى» боху АллахӀа, цкъаллиг цкъа хьуна реза хир бац хьуна уьш. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم» боху АллахӀа. Хьо шайн динан тӀехь ваззалц, жуьгтий, христианаш цкъаллиг цкъа уьш хьуна реза хир бац хьуна боху. Ахь хьайн дин Ӏаддитина, хьо шайн динан тӀехь ваззалц, уьш хьуна тӀаьхьара бевр бац хьуна, хьоьгара жим-жим дин хьадоккхур ду хьуна, хьоьга дуьтур дац хьуна боху. Делахь уьш хьекъал долуш бу цара, шайн болх жим-жим бо. Бер Ӏехош санна Ӏехалоцу, цхьа кера хӀума а эцна, дижина Ӏаш долу бер. И сама ца доккхуш, меллаша керара хӀума оций хьайоккху, и сама ца далийта, меллаша хьа ма йоккху. Иштта хьоьгара хьаоьцуш ду дин. Юха бер самадаьлча керахь хӀума ма яц, и самадаьлча шен керахь я хиллий ца хаьа, я хиллий цунна дагадагӀахь, я тӀе а ца кхочу, мича яхана а ца хаьа цунна. ДӀайолу-кх иза керахь, хьа ма эццахь, дӀайоккху ахь, дӀалачкъайоккху ахь иза. Иштта цхьана хан чохь хьан самавер ву хьо иштта, хьайгахь дин ислам хиллий ца хууш, я хиллий хаьа, и мича дахана а ца хууш. ТӀаккха хьоьца къуьйсуш дерг дин дуй белгало муха яц АллахӀан дашах-м ца тийшира вай, АллахӀа хьоьца и къуьйсур ду хьуна, хьо шайн динан тӀехь ваззалц цара хьо вуьтур вац хьуна аьлча-м, цунах-м ца тешара вай. Делахь тахана цхьа жиммал даг чохь хьекъал, кхетам, Ӏилма долуш волу стагана, Ӏилма дацахь, кхетам, хьекъал долуш волу стагана хьагуш ду-кх тахана хьоьца къуьйсуш дерг иза дуй. Хьоьца къуьйсуш дерг дин муха дац? Тахана дин нохчийн къоман юкъахь, христиан динан тӀехь цхьа стаг воцуш, хьан матте Библи яьккхина хилча, кхин хӀун оьшу хьуна? Коьрта чохь, хьан даг чохь цхьа а хьекъал бохуш долу хӀума корта болх беш бан буй хьан, хьуна кхин хӀун оьшу? ХӀунда яьккхина Библи тахана хьан матте, хьан къоман юкъахь цхьа стаг христианин а воцуш? Тахана Библи хьуна нохчийн матте яьккхина, хьуна чу дӀахӀоттийна, иза жим-жим хьеха а йолор ю, школашка а хьехор ю, детский садехь а хьоьхур ю, нахана юкъахь яржа а йийр ю, еша а эр ду нахана, еша мегар ду эр ду, иштта жим-жим дӀагӀур ма дай иза, жим-жим бан безаш ма бай, болх хьекъал долуш стаг ву, жим-жим бо. Хьоьга и Библи еша а ешийтина, хьо цу дине ца ваккхалахь, хьан тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхье-м яккхалур ю цаьрга. Хьан тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхьена школехь, детский садехь, хаза шайн Библи хьа а хьоьхуш, хьуна нохчийн матте яьккхина охьайиллича, кхин хӀун оьшу хьуна бохуш, хьоьга кху дине вала Ӏан цхьаммо ма ца бахара, кхидолу дин а довзар хӀун новкъа ду, девзаш дика дац кхидолу дин а бохуш, хьуна жим-жим чу дуьллур ду, хьайна дуьллий ца хойш, хьуна ца диллахь, хьан тӀаьхьена дуьллур ду. Хьо цу дине ца валахь, ахь хьайн ислам дин хийца ца хийцахь, хьан тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхьенах килсан чу боьлхуш нах хирг хилар тӀехь цхьа а шеко яц, нагахь хьал иштта дӀадодахь. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, цхьа жимма хьекъал долуш валахь, цхьа жиммал ойла йичхьана кхеташ ду иза. Цхьа цу тӀехь даккхий хьекъалш оьшуш, баккхий кхетамаш оьшуш хӀума дац иза. Хьагуш ду иза хьалха, охьадиллина хьагуш ду иза хӀинца. ХӀинццалц-м ца гинера вайна иза. ТӀаккха цхьа жиммала шен динца бала болуш волу стагана ша вала везий, ша Делах тешаш ву бохуш стага цу тӀехь чӀогӀа само ян дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха шен доьзална тӀехь само яйта дезаш хӀума ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву шуна боху, хӀора а шен-шен кепара, ваша а Ӏу ву шен йишина тӀехь, да а Ӏу ву шен доьзална тӀехь, цӀийнда а Ӏу ву шен зудчун, шен берашна тӀехь, зуда а Ӏу ю шен чохь кхиош долу шен берашна тӀехь. Ша верг а Ӏу ву шуна боху, шух Ӏуьналла тӀехь долуш цхьа а вац шуна, ша верг а шу Ӏу ву шуна боху. «وكلكم مسؤول عن رعيته» боху, шу хӀора а шен Ӏуьналлах хоттур долуш ду шуна Дала боху. Ахь хьайн Ӏуьналла муха дира, ахь хьо тӀехӀоттийначу нахана тӀехь ахь хьайн куьг муха лелийра бохуш, хьо жоп дала дезаш ву хьуна. Тахана хьо кху дуьнен чуьра хьайн дин тӀехь, дин тӀера гала ца волуш, хьо чекхвалар тоьаш дац хьуна, хьан тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхье цу тӀехь чекх ца ялахь. Хьан тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхьена ахь хьайн кхето безаш болу кхетам ахь дӀа а белла, хьайн кхио дезаш долу динехь и хьала а кхиийна, цул тӀаьхьа галдалахь-м, хьо Далла гергахь цӀена ву. Делахь ахь жима долчу хенахь дуьйна и лардала дезаш долу хӀума, цунна бала безаш болу кхетам а динехь ахь цунна дӀа а ца луш, ахь иштта хьала а ца кхиош, и шен динехь галдалахь, и хьо веллачул тӀаьхьа галдалахь а, жоп хьоьга хоттур долуш ду хьуна цунах. Хьо жоп дала дезаш ву хьуна АллахӀан гергахь, хьо бусалба динехь хьо чекхваьлла веллера аьлла, хьо кӀелхьарволуш вац хьуна цигахь. Нагахь ахь хьайн бехказа ло йоцуш, ахь цунна дин хьеха а ца хьоьхуш, бер Ӏад а дитина, ахь цу тӀехь и хьалакхиийтинехь. И галдалар цунна маца нисделлехь, ахь хьеха ца хьехна цунна жима долчу хенахь дуьйна, ахь хьайн нийса Ӏакъидат лар ца йина цунна, Ӏама а ца йина цунна, нийса дин ахь хьеха ца хьехна цунна, и лардала дезаш долу, коьрта долу хӀумаш ахь цунна билгал ца дина. Цул тӀаьхьа и галдаьлла, бехк хьан бу хьуна, жоп дала дезаш верг хьо ву хьуна. ТӀаккха оцу Библи тӀера кхин нахана юкъахь дӀасаяьржийна яцахь, иза жим-жим хир ма дай, тахана перевод йинехь 15 шарахь перевод дан, Библин перевод хӀунда йина, кхидолу дин а девзаш дика дац, хӀун хилла кхидолу дин а хӀара цхьаьнгге тӀелаца ма ца бахара, девзаш дика ду, хаза политика ма яй иза, хаза хӀума ду, нах дика Ӏехо хӀума ду. ТӀаккха шайн дин долуш болу, хӀара шайн дин ду, ислам динехь бу боху хӀара нохчий къам. Ислам динехь хӀорш балахь, и шайн динехь долу уггар коьрта Къуръан ма дац дин нохчийн къоман юкъахь перевод йина охьадиллина. Я оццул дукха долу хьадис жайнашкахь цхьа хьадис жайна ма дац перевод йина ара а хецна дӀадоьдуш. Кхидолу дин довзийта Библи перевод хӀунда йина? 15 шарахь. 600 страниц бен йоцуш йолу Къуръанан хӀунда ца йина перевод, 2000 чем-то страниц йолуш йолу Библин перевод хӀунда йина? Цхьа жиммал ойла деза вай цу хӀуманна, цхьа жиммал кхета деза цу хӀуманах. Хьоьца къуьйсуш дерг дин дуй хаа деза хьуна хӀинца мо, цхьа жиммал кхета веза хьо цу хӀуманах. ТӀаккха иза наха хьоьхург хилар, и школе яржорг хилар, и жим-жим юкъайоккхург хилар, хьоьга хӀара тӀелаца боху, хьуна дин девзаш дика ду, кхунах ларвала веза, хьо кхунах ларвалийтархьама хьоьхуш ма ю хӀара бохуша, хьуна жим-жим чу юьллур ю цу тӀехь шеко яц. Делахь хьан доьзална и чу йиллахь, бехк хьан бу, Аллахьан хьалха жоп дала дезаш верг хьо ву. Ахь хьайн доьзал цигахь лар ца бахь, и школехь хьоьхуш елахь, детский садехь хьоьхуш елахь, ахь цигахь и лар ца дахь, и хьоьхуш йолчу метте, телевизор чохь хьоьхуш елахь, ахь цуьнга хьайн бер хьажийтахь, я и хьоьхуш йолу меттиг муьлхха кепара ахь цунах лаьцна хьайн берана ахь информаци кхачийтахь, я нийса долу агӀо цунах ахь билгал ца яхь, Аллахьан хьалха жоп дала дезаш верг хьо ву, и бер хилла ца Ӏа хьуна, и бер доккха хилча, и керстаналле тӀехь лахь, иза цуьнан шен агӀо хир бу, делахь хьо бусулба динехь волуш хьо веллехь, хьо кӀелхьара ца волу хьуна, ахь цу тӀехь хьайн бан безаш болу болх оцу бераца ахь хьайн бина бацахь, ахь и болх ца беш, ахь и галдалийтинехь. ТӀаккха тахана чӀогӀа говза нахана юкъа яржо йолийна иза, и Библи. Цу юкъара уггар коьрта, уггар дика дерг хаза доӀа, чӀогӀа хаза товш доӀа ду, доӀа хьа а даьккхина, иза даржийна боху алахь. ТӀаккха иза мел бакъ ду ца хаьа, делахь иза бакъ хӀинца дацахь а, бакъ хирг хилар тӀехь цхьа а шеко яц, иза даржор ду, календарь тӀе а тухуш, нехан чу кхачор ду, берийн тетрадь тӀе тухуш, дневник тӀе тухуш, нехан чу кхачор ду. ТӀаккха иза муха оьцур, нехан цунах кхетам ма бац, нах кхеташ ма бац, шайн дин девзаш боцуш болу нахана керста дин хӀокху юкъахь хӀун ду хуур ма дац. ТӀаккха нахана юкъа муха кхача ду, календарь тӀехь хӀокху цхьа иблис долуш календарь ю юхкуш, уллехь кхиниг ю тӀехь доӀа долуш юхкуш. Цхьа жимма динца бала болчо тӀехь доӀа дерг дика яц аьлла, тӀехь доӀа долу календарь оьцур ма яй. Беран тетрадь оьцуш хьан тӀехь иблис долуш тетрадь ду, важа тӀехь доӀа долуш тетрадь ду, дневник ю, тӀехь иблис дерг оьцучул хӀара дац, беран эцар гӀоле тӀехь доӀа ду-кх, хаза доӀа ду-кх, хӀун хилла доӀа ду-кх, доӀа дика хӀума дац, ду дера, доӀа дика хӀума ду. Иштта хьан чу кхачор ду, хӀоранна чу кхачор ду, делахь иза хенан царна хир ду, жим-жим хир ду. Вай ма-аллара, бер дижина долуш цуьнан керара хӀума милийша хьаоьцу, цуьнан хаа ца долуьйтуш хьаоьцу, юха хьаэцна, яла, яла, бер хьан самадаьлча, шен керахь яц хӀума хаьа цунна иза, хиллий ца хиллий дага а ца догӀу цунна, дагадахь а, и мича яхана а ца хаьа цунна, я цунна тӀе а ца кхуьу иза. Иштта хьо а карор ву тӀаьххьара, керахь хьайн Библи йолуш самавер ву хьо, хьайн доӀа деш волуш, иштта самавер ву хьо тӀаьххьара, цхьа жиммал само еш ца хилахь. Цундела и доӀан тӀера хӀунда долийна дӀа? Цхьа жиммал кхета ма дезий вай хӀуманах. ДоӀан тӀера хӀунда долийна дӀа? Библи хӀара ю шуна аьлла, юкъа хӀунда ца йина, цу юкъара цхьа Ӏийса-пайхамар ша Дела ву элира, Ӏийса-пайхамарна ламаз де я кхидерг де бохуш долу цу юкъара шорта, галдевлла шорта ма ду цу юкъара. Уьш хьаэцна, иза хӀунда ца долийна? ДоӀан тӀера хӀунда долийна нахана даржо дӀа? Хьекъалца бан безаш ма бай болх, хьекъал ца бахь чекхболуш ма бац хьан болх. Цундела шайн хьекъалца болх бо цара. ДоӀан тӀера хӀунда долош ду дӀа? Ахь цхьа Ӏийса-пайхамар Дела ву я кхин ду аьлла, иштта хӀумаш яздина, иза нахана юкъа дилла. Нах цхьаммо тергал дийр дац, массарна дин ца девзашна хууш ма ду, хӀара вовдал долу къамел ду аьлла, цхьаммо тергал ца деш Ӏаддуьтур ду. Делахь доӀан тӀера дӀадолийна, доӀа дика хӀума дац, доӀа дер ду-кх, доӀа дика хӀума муха дац, уггар чӀогӀа дика хӀума ду-кх, Далла дезаш хӀума ду-кх доӀа дар. Делан хьанал наб хуьлу хьуна тхуна боху, чӀогӀа хаза доӀа ду-кх, хӀораммо хьаоьцур ма ду, лехар а йохуш, духкуш мичахь ду иза бохуш, хьаоьцур ма ду. Делахь цу тӀехь долу маьӀнах кхеташ дуй теша вай тахана? ТӀехь долу маьӀнах кхеташ дац. Ӏийса-пайхамар Дела ву, прямой хьааьлча цунах кхета вай, цундела иза Ӏаддуьту вай, а хӀокху доӀан юкъахь иза цул кхин а чӀогӀа галдаьлларг ма ду, оцунах вай кхеташ дац. Иза ду вай галдаьлларг. Иштта хьуна хаа а ца хоуьйтуш, хьан чу кхачийтархьама, хӀоранге календарь тӀе тоьхна хилча, доӀа хилча, хӀун хилла хьаэцча, цхьа а хӀума ца хилла вайна гергахь. До цхьа тӀехь иблис долу дневник оьцучул гӀоле дац, тӀехь доӀа долуш дневник эцар я доӀа долуш долу тетрадь эцар гӀоле дац, беран тӀехь иблис долу тетрадь оьцучул, ду вайна гергахь. Вайна оцу доӀана, вай динна, вайна ца девза дера оцу доӀа хӀун баха вайна ца хуун дела. ТӀаккха оцу доӀега хьовсур ду вай. ДоӀа аьлла дӀадолалуш ду хӀара. ХӀара даржийна бохуш дерг, хӀара хӀинца даржийна дацахь, даржор ду иза-м цу тӀехь, иза-м хууш ду. Тхан стигалара Да боху доӀа ду хӀара. Библи чуьра хьаэцна кусок ю и доӀа, тхан стигалара Да аьлла дӀадолалуш ду. Тхан стигалара Да аьлча, цхьаберш цунах кхетта, цигахь вуьйцуш верг Дела ву-кх, Делах Да аьлла, кхин башха хӀума хир дац, цхьа 99% нохчашна Дела ву, Делах Да боху цара, кхин хӀума ма дац цигахь, иштта Ӏаддитина. А цхьа процентна, 100 процентнах Делах да, муха аьлла, цхьа жиммал къамел юкъа кхоссаделла цхьаболчарна гергахь, иштта оццул хӀума доьжна, кхин хӀума ца хилла. ТӀаккха и стигалара да бохучун маьӀна хӀун ду, цигахь вуьйцуш верг хӀун ду, и муха аьлла ду, хӀунда аьлла ду? Стигалара да бохург христианашийн динна муха ду, церан динехь хӀун ду? Церан библиш, церан шайна юкъахь шаьш муьлхачу дин тӀехь ду ца хууш нах ма бай уьш, 280 с чем-то библи ма лей церан. Стигалара да бохург хӀун ду? Христианаша бекъабелла бу, христианашах цхьаболчара Ӏийса пайхамар иза Дела ву боху. Ва Дела латта тӀе охьавоьссинера стигалара, хӀинца хьалавахана и стигала боху, Дела ву иза боху цхьаболчара. Вукхара, хӀан-хӀа, Дела вац иза, Дала латта тӀе ваийтина шен кӀант вара иза, цул тӀаьхьа Дала шен стигала хьалаваьккхина и шен кӀант боху, АллахӀан кӀант ву иза боху. Вукхара. Иза ду уьш тешаш болу хӀума, церан Ӏакъидат иза ю. ТӀаккха тхан стигалара да аьлча вуьйцуш верг мила ву? Тхан стигалара да аьлча кхузахь АллахӀана тӀекхуллуш дукха йоккха харцо ю, иза цуьнан маьӀна а ца хууш, цо хӀун дуьйцу а ца хууш, и деша а доьшуш, Ӏаш ду вай, Ӏийр а ду вай, хӀинца хӀара яржо йолийча, хӀораммо шен-шен чу кхачо, шен-шен чу хӀораммо дӀа а тухуш, Ӏийр а ду вай. Стигалара да аьлча цигахь лууш дерг хӀун ду? АллахӀ ву кхузахь вуьйцуш верг, стигалара да. Муха вуьйцуш ву? Да аьлча лууш дерг хӀун ду? Ӏийса пайхамаран да ву иза, Ӏийса пайхамаран отец ву иза боху цара, оьрсийн маттахь аьлча. АллахӀана тӀехь кхоьллина харцо ю, АллахӀа боху Къуръан чохь: «ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه». Шена доьзалхо лаца шена там болуш ма дацара боху АллахӀа. Иза ду хӀокхахь тхан стигалара да аьллачунах лууш дерг. ХӀара доӀа хьайн чу дӀа а тоьхна, я хӀара доӀа хьо доьшуш волуш хьо Ӏаш валахь, хӀара цӀенна керстанал деш къамел ду. ЦӀенна хьайн бусулба дин чуьра хьох дуьсуш цхьа а мискъал зарратал хьох ислам динах хьох дуьсуш хӀума доцуш, хьо дин чуьра хьо аравоккхуш хӀума ду хӀара доӀа, вай хӀокхунна дийр долу маьӀна девзаш а волуш, ахь хӀара доӀа дахь, ахь хӀара дешнаш дешахь, ахь хӀара доӀа дахь, цӀенна хьо дин чуьра араваьлла, ислам дин чохь мискъал зарратал хьан дисина хӀума дац, цӀенна ислам динах дӀацӀанвелла-кх хьо. Иза ду кхунна маьӀна, стигалара да аьлча кхузахь лууш верг АллахӀ ву, кхара вуьйцург да ву, хӀунда аьлча Ӏийса пайхамар оцу Делан кӀант ма вай, АллахӀан кӀант ма вай цара боху иза иштта. Цундела АллахӀ да ву, отец ву боху цара. И ду цуьнан маьӀна. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху, хьан цӀе сийлахь хуьлда, хьан цӀе сийлахь хуьлда боху АллахӀе. Муха хьан цӀе сийлахь хуьлда? Вай сийлахь хуьлда баха езаш ю АллахӀан цӀе. АллахӀа шен цӀе сийлахь йина Къуръан чохь ма аьлла вайга: «ولله الأسماء الحسنى», уггар лакхара тоьлла йолу, сийлахь йолу цӀераш ю шен аьлла. АллахӀа Къуръан чохь ма аьлла, хӀун цӀе сийлахь хуьлда баха ахь? Хьо мила ву хьан цӀе сийлахь хуьлда баха ахь? Сийлахь ян оьшуш, лоьхучу хӀумано сийлахь ян езаш ма яц АллахӀан цӀе. АллахӀан цӀе сийлахь йолуш ма ю даиманна. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху, хьан олалла тӀекхочийла, хьан олалла тӀекхочийла, хьан белхаш, хьан карахь долу хӀумаш, ахь лелош долу хӀумаш, хьан хӀумаш тӀекхочийла боху, церан хан тӀекхочийла хьан боху, тахана дац и хьан карахь боху. Дала ма боху: «له ملك السماوات والأرض», стигланаший, латтий паччахьалла шен ду боху АллахӀа Къуръан чохь. Ахь хӀун олалла тӀекхочийла боху, цуьнан олалла цӀа а дӀадаьлла а дац, цуьнгахь ду ша долу олалла, даиман хилла а ду, цӀа а хьалхе, тӀаьхье йоцуш хир долуш а ду даиман, цӀа а дӀадаьлла доцуш я дӀадер доцуш. Стигалшкахь санна латтехь а хьан лаам кхочуш хуьлийла боху цул тӀаьхьа. Мичахь ца хилла АллахӀан лаам кхочуш? «إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون», ца боху АллахӀа Къуръан чохь? Шена цхьа хӀума дан лиъчахь, шена цхьа болх лиъчахь, цо олуш дерг: «كن», хьо хила, олу АллахӀа, «فيكون», и хӀума хуьлу, дӀахӀутту тӀаккха. И ду-кх АллахӀан дерг. «له ملك السماوات والأرض», стигланашкахь, латта чохь долу паччахьалла цуьнгахь ма ду боху, стигалахь санна хьан лаам латтехь кхочуш хуьлийла бохург хӀун ду? Стигалахь, латтахь массанхьа цхьатерра лаам кхочуш ца хуьлуш Ӏаш вац АллахӀ? Цуьнан лаам кхочуш ца хуьлуш мичахь бу? Ахь цуьнан лаам кхочуш ца хуьлу ахь бахар цӀена керстанал ду иза. Цул тӀаьхьа боху: тахана даьлла напха лохьа тхуна, дехьа тхуна геч боху. АллахӀа боху Къуръан чохь: «استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله», боху АллахӀа Къуръан чохь. ДоӀа деш бу хӀорш, дехьа тхуна геч аьлла доӀа деш бу, керста боьха хӀуманаш ю доӀа деш, дехьа тхуна геч боху кхара. А АллахӀа хӀун боху церан хьокъехь? Вай пайхамаре боху АллахӀа: «استغفر لهم أو لا تستغفر لهم». Ахь царна гечдар дехахь а, оцу керста нахана, керста дин тӀехь белла болчу нахана, ахь царна гечдар дехахь а, ахь царна гечдар ца дехахь а, «إن تستغفر لهم 70 مرة», 70 раз ахь царна гечдар дехахь а, и чӀагӀдеш, и доккхадеш боху Дала, 70 раз ахь царна гечдар дехахь а, «فلن يغفر الله لهم», АллахӀа царна цӀаллиг цкъа гечдийр дац хьуна боху. «ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله», хӀунда аьлча цара шайн АллахӀца, шайн ваийтина элчанца цара керстанал дина, царна ша цкъа гечдийр дац хьуна боху АллахӀа. Шен пайхамар волушехь, пайхамарийн доӀа жоп луш долушехь, ахь керста нахана гечдар дехахь, ша царна цкъа гечдийр дац хьуна. Хьайна ма луъу царна гечдар деха, хьайна лаахь 70 раз, кхин сов, кӀезга хьайна ма луъу деха, ша царна цкъа гечдийр дац хьуна боху. Цара керстанал дина хьуна, уьш боьха хӀуманаш ю хьуна боху. ХӀокхара гечде бахар хӀун хуьлуш ду цунах тӀаккха, хӀун нислуш ду кхеран? Тхайна декхарийлахь болчарна оха ма гечдарра. Шу муьлш ду оха ма гечдар, ахьа гечде боху, шу муьлш ду? Шу хӀун боьха хӀумаш ю, Аллахье царна шаьш дӀанисдар, оха ма гечдар, ахьа гечдехьа бохург ду, шу муьлш ду оха ма гечдар, Аллахье гечдехьа баха. Цул тӀаьхьа баха, хьарам лаамна кӀел а ма дахийтахьара ахьа тхо. Хьарам лаам, и некъ болуш, лелаш болуш наха баха, хьарам лаам кӀел ма дахийтахьара ахьа тхо. Хьарам лаам, некъ, дахар, далар, ша дерриге хьарам некъ болуш Ӏаш болуш наха баха хӀара къамел. Иблисах лардахьара. Цара дуьйцург хӀокхахь хӀун иблис ду, хӀокхунах ца кхета со, бакъдерг дийцича. ХӀун иблис хӀокхара дуьйцу, хӀара яржош верг, хӀара хӀокхунна перевод йинарг, хӀара яздинарш, хӀара ша дерш, хӀокхара ял доккха хӀун иблис ду ца хаьа суна, хӀокхара хӀокхахь шаьш ларде бохуш долу иблис муьлхарг ду ца хаьа суна. ТӀаккха иштта оццул боьха маьӀна долуш доӀа ду, доӀа аьлла, хьан арахеццарг, нахана юкъахь даржийнарг. Иза а хӀинццехь вай ма-дийццара, календарь тӀе а тухуш хьан чу кхачор ду, берийн тетрадь тӀе, дневник тӀе тухуш хьан чу кхачор ду. Муьлххачу агӀора керстанийн хӀиллан шортта ду, иблисан хӀиллан шортта ду, цара муьлххачу агӀора хьан чу кхачор ду. Делахь хӀара маьӀна хууш а долуш, хӀокху маьӀнах хьо кхеташ а волуш, ахь хӀара доӀа ду аьлла, ахь хӀара дешахь, мискъал зарратал хьох дисина цхьа а хӀума доцуш, АллахӀ динах, ислам динах хьо дӀацӀанвелли хаа деза хьуна дуьххьара. Айхьа и дешаш хенахь, кхунна маьӀна а хууш, хӀара маьӀна, хӀокхунна иштта маьӀна дуй хууш, хӀара доӀа ду аьлла, айхьа хӀара дешахь, хьуна хаа деза и дешаш волвалли. Со ислам динан реза вац, хӀинца со хӀокху дин чу воьдуш, христианин хуьлуш ву соьх аьлла, иштта деша деза де хьуна. Ахь иштта дешахь, ца дешахь, хьоьга и хир волуш ву хьуна, ахь иштта дешахь. Цундела оццул боьха маьӀна долуш долу и доӀа нахана и дика ду моьттур долуш долу агӀо ма яй иза. Нахана доӀа хилча дика хӀума дац иза аьлла, уггар хӀилланца нахана юкъа даржош ду иза. ЧӀогӀа хӀилла ду хӀокхахь лелош дерг. Дика хӀилланца, дика хьекъалца ойла еш беш болх бу иза. ДоӀа дика хӀума ма дай, массара а хьаоьцур ма дай, доӀа чохь дӀатоьхча дика ду, хӀинццехь чу дӀатоьхча чу боьха хӀума ца йогӀу, шайтӀа ца догӀу, вочу хӀуманах ларво бохуш, наха машенаш чу деттар ду, чу дӀа а деттар ду, бежнийн коча а уллур ду, массо а агӀо лелор ма яй цунах кхин, цхьа агӀонаш лелийна юьсур ма яций. Делахь хӀара ду хьуна цуьнан маьӀна, цунах лууш долу доӀа. Ахь деш долу доӀа хӀун доӀа ду хьажал, хьайн доьзална, хьуна а цуьнан маьӀна ца хаахь, бехке верг, жоьпе верг хьо ву хьуна. Хьан доьзало хӀара доӀа дарх ахь ца динера аьлла, хьо кӀелхьарвер вац хьуна, ахь хьайн доьзална Ӏамийна дацахь, ахь хьайн доьзална хьеха а хьехна, цуьнан Ӏама а дина, нийса дерг, ша дерг билгал а динчул тӀаьхьа, хьан доьзалхо галвалахь, иза хьан бехк бац, иза хьоьга хоттур дац. Нагахь ахь дийцина цуьнан хьайн доьзална ахь хьехна а доцуш, хьан доьзалхо галвалахь, АллахӀна хьалха жоп дала дезаш верг, хьан доьзалхо санна, цунна хьалха жоп дала дезаш верг хьо ву хьуна, хьо мел чӀогӀа ийман долчу ислам дин чохь хьо дӀаваьллехь а. ТӀаккха хьо бусулба валахь, хьуна довза дезаш ду хьуна, ахь хьайн доьзалхочун хьеха дезаш ду хьуна, жуьгташка доссийна долу Товрат а, христианашка доссийна долу Библи, иза АллахӀ къамел ца хилар, иза доссочу хенахь цхьана хан чохь церан замангахь дара иза АллахӀ къамел, цул тӀаьхьа и цу керстанаха, цу боьхачу наха и хийцина хилар, тахана дуьнен чохь лелаш долу Товрат хуьлийла я Инжил хуьлийла и Библи, АллахӀ къамелах иза цӀена хилар. Иза ду хьуна хаа дезаш дерг. Дела йоза цу чохь дац хьуна, АллахӀ йоза цу чохь дац хьуна, АллахӀ къамел а цӀена дӀацӀанделла ду хьуна и шиъ. АллахӀ йозанах цхьа а хӀума дац хьуна цу шин чохь. И ца хилар а пайхамар хьадис ду хьуна. Пайхамара шен асхьаб МуӀаз Шаме дин кхайкхо вахийтинчу хенахь, цигахь церан нах шайн Ӏеламчу нахана, шайн коьрта тӀехӀиттина паччахьашна цара сужуд деш гича, иза хӀун ду аьлла цецваьлла цу нахе хаьттина, цара шайн пайхамаршна деш дара хӀара хӀума аьлла, цара и дийцина, хьавеача МуӀаза пайхамарна сужуд динарх цунна девзаш ца хилла, дан мегаш ду дац цигахь шена гинарг, цара иштта шайн хьалхара нах базош хилча, пайхамар волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхин а чӀогӀа хьакъ ас вазво, ас хӀунда ца деш ду цунна сужуд аьлла, хьавеана цо сужуд дича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалагӀаттина билгал дина цунна иштта мегаш дац аьлла. ТӀаккха цхьа деха хьадис ду, оцу хьадисехь, йоху цо иштта и шен цигахь хилла хьал ша хӀунда дина бахьана цо дийцинчу хенахь, пайхамар аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنهم كذبوا على أنبيائهم كما حرفوا كتابهم», аьлла. Уьш шайн пайхамаршна тӀехь харцо йийцуш нах бу уьш, и боьха нах бу уьш, шайн пайхамаршна тӀехь харцо йийцуш, «كما حرفوا كتابهم», шайн жайна цара хийца ма-хийццара харцо йийцуш нах бу уьш аьлла. Шайн жайна цара хийца ма-хийццара аьлла. Аса дашо хьагойту, цара шайн жайна хийцина хилар. 280 сов Библи йолу дуьнен чохь тахана лелаш. Церан шайн молланаш а, хьовша къобал ца еш, хьовша къийса а кхуьйсуш, шайниг хьайниг нийса ю бохуш, 280 сов Библи ю тахана дуьнен чохь лелаш. Цара хийцина ю шайн куьйга царна. И хийцина хилар Къуръан чохь, пайхамар хьадисашкахь шортта хьадис ду. Церах цхьа хьадис ю вай далийнарг. ТӀаккха кхин цхьа хьадис а ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь: «وقد حدثكم أن أهل الكتاب بدلوا كتاب الله وغيروه وكتبوا بأيديهم الكتاب», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шуьга дийца ма дийцина и ахлу китаб, ахлу китаб олу Товрат, Инжил доссийнарш. Товрат доссийнарш жуьгтий бу, Инжил доссийнарш христианаш бу, Библи юьйцу. АллахӀа шайга доссийна долу жайна цара хийцина хилар, цара и галдаьккхина хилар шуьга дийца ца дийцина, «وكتبوا بأيديهم الكتاب», шайн куьйга яздина, охьа ма диллина цара, кхин жайна дӀа а даьхьна, шайниг хийца а хийцина, шайн куьйга яздина, охьа ма диллина цара, аьлла пайхамара шен асхьабашка. Цара цхьа хӀума хаттар динчу хенахь цаьрга хаттарш ма де аьлла, иштта цу тӀера дӀа аьлла пайхамара цаьрга. Хьайн динах лаций, нохчий керстанахе, жуьгташка, христианашка хӀун хоьтту ахь аьлла, цу тӀера дӀа аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуьга дийца ца дийцина, шайн жайна хийцина Ӏаш нах бу уьш аьлла, шайн Делан къамел хийца ма хийцина цара, шайн куьйгаца язда дина кхиниг охьа ма диллина цара аьлла пайхамар шен асхьабашка. ТӀаккха цо гойту, иштта уьш доцуш шорта далилаш ду, иза хийцина хилар Библи чохь цхьа а дош, цхьа а предложени АллахӀ къамелах ца хилар, АллахӀ къамелах цӀен-цӀен ду шуна иза, АллахӀана тӀекхоьллина харцо ю иза. Цу христианаша шайна дезачу агӀора, тахана а шайна деза-дезарг хийца а хуьйцуша, муьлххачу хенахь хийца а хуьйцуша Ӏаш бу уьш. ТӀаккха иза ахь хьайн доьзална Ӏамадахь, я ахь хьайна дешахь, цу чохь дерг хӀун ду теша аьлла ахь дешахь а, хьуна хьарам хилар-м ца хаьа, хьайн динчуьра валарна хьо кхоьруш валахь а, ахь и доьшур дац. ХӀунда аьлча хьайн дин хьуна девзаш доцуш волу, хьайн Ӏакъидат хьуна евзаш воцуш волу, ахь вон цу чуьра ахь хӀума дешча, хьо шеконаш воккхур волуш дуккха а хӀума ду цу чохь. Харцо ю цара шаьш яздина, хьо массо а агӀора ислам динан тӀекхуллуш, шайн дин толош, массо а агӀора харцо ю. Ахь и дешахь, хьайн дин хьо девзаш воцуш волу, ахь и дешахь, цу чохь хӀун ду хьажа валар аьлла, ахь и дешахь, иза хьуна хьарам ду, къа ду, и бахьана долуш хьуна жоьжахати хила там болуш хӀума а ду. Делахь цуьлла совнах дерг хӀун ду? Ахь и дешар бахьана долуш хьо хьайн динчуьра аравала кхераме хӀума ду-кх иза. ХӀунда аьлча хьайн коьрта чу иблис ду шен болх беш, хӀокхахь хьуна чукхоьссина йоккха хьо шек воккхуш хӀума ду хьуна, ахь деша ма дешнехь цу чохь хьуна хьагуш дерг. Хьо вода а воьдий, хьайн динчуьра хьо шеконаш волу, я хьуна хаа а ца хууш, масала, хӀинца вай дийцина долу доӀа, иштта воьдий доӀа до ахь. ЦӀенна ислам динах хьо дӀацӀанвеш ду и доӀа. Ахь дуьххьарле цхьа предложение дӀа ма ешнехь, ислам динчуьра араваьлла-кх хьо. Ахь и цуьнан маьӀна хууш, иштта дуй а хууш, ахь ешчул тӀаьхьа. ЦӀенна дӀаваьлла-кх хьо ислам динчуьра, ислам дин чохь дисина цхьа а дакъа дац-кх хьан. Цундела шен дин девзаш воцуш волу стагана цкъа а цу улле ваха мегар дац. И шен чохь латтадар хьарам ду, и шена карадаьнначо, и шен чукхаьччо, шена ца хууш цхьана агӀор шена чукхаьччо и лаьттах долла деза я дагийна дӀадаккха деза. И шен чохь дита а мегар дац, и деша а мегар дац. И дин Библи хуьлийла иза, я цу чуьра хьаяьккхина цхьа дакъа хуьлийла, и тахана хӀара доӀа санна, разница яц мухханиг далахь а. ТӀаккха Ӏумар Хаттабас шен замангахь Искандрия хьаяьккхинчу хенахь цигахь румашийн жайнаш хилла-кх яздина. И жайнаш карадаьхкича асхьабаша Ӏумар Хаттабе кехат дахьийтина, хӀокхахь иштта жайнаш ду, хӀун деша еш хьуна аьлла. Ӏумар Хаттабас сиха дуьхьал кехат дахьийтина, дага а дай дӀадаха уьш аьлла. АллахӀан дин дуьйцуш цхьа Къуръан долуш ду, кхин динаш дуьйцуш долуш, вай хӀун оьшуш ду кхидолу динаш дуьйцуш долу кхин жайнаш, вайна хӀун оьшуш ду сиха дӀадаха, дӀадахийтина Ӏумар Хаттабас. ТӀаккха иза хийцина хилар, тахана и Библи аьлча, иза Делан къамел ду, Къуръан чохь хьахийнарг, Къуръан чохь Инжил, Таврат аьлла хьахийна ма дай уьш, цу чохь хьахийнарг, иза муьлхарг ду, иза церан замангахь, Муса, Ӏийса пайхамар замангахь доссийнарш ду цигахь хьехийнарш. Тахана галдевлларш дац, тахана уьш галдаьхний Къуръан чохь шорта аяташ ду, вай хьадалийна долу хьадисаш а ду. ТӀаккха Къуртубис аьлла-кх, имам Къуртубис. Имам Къуртуби 610 иштта цу юкъахь хиджри хенца цу годехь хилла ву-кх иза, дуьнен тӀе ваьлла ву-кх иза. Цу хенахь имам Къуртубис аьлла, тахана Инжил бохуш Библи ю-кх иза. И Инжил бохуш тахана дуьнен тӀехь лелаш долу Инжил, иза Къуръан чохь дуьйцуш долу Инжил ду ма мотталаш аьлла-кх цо. «وأنزل التوراة والإنجيل», ша Таврат, Инжил доссийра аьлла долу аят хьадалийна, хӀокху аятехь дуьйцуш долу Инжил тахана дуьнен чохь лелаш дерг дац шуна, тахана дуьнен чохь лелаш дерг, и цара хийцина ду шуна, и церан къамел ду шуна, АллахӀа доссийна долу Инжил дац шуна, хӀокхахь дуьйцуш дерг аьлла. Цу замангахь, цул тӀаьхьа хӀора дийнахь шайн деза-дезарг тӀеяздеш, хийца а хуьйцуш Ӏаш болуш нах цул тӀаьхьа мел хийцаделла хир ду иза. И хийцам пайхамар замангахь дуьйна ма делли, пайхамар ван а валий дуьйна хийцаделла ма дай уьш, Таврат а ду, Инжил ду, шиъ а ду. ТӀаккха иштта и хӀума ду цу хьокъехь дерг, нагахь хьайн динца хьо бала болуш валахь, ахь хьо ларор ву, хьайн куьйга кӀелахь мел верг, хьайн чохь мел верг, хьайн ницкъ мел кхочуш верг, хьайн арахьа валахь, гергара валахь, вевзаш верг валахь, иза ларво хьожур ву цхьа жимма даг чохь бусулбанал йолуш волу стаг. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه.